Уӕ изӕр хорз, нӕ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕйы иумиаг криминогенон уавӕры президентӕн хыгъд радтой тыхон структурӕты сӕргълӕуджытӕ. Сӕ бакӕнгӕ куыстмӕ дарддӕры перспективӕтӕ президент фембӕлд горӕт ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытимӕ. Ӕцӕг спортивон бӕрӕгбон Динагары хъӕуы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ шахмӕттӕй. Хыгъд райсгӕ ӕфтиӕгты тыххӕй нӕ бӕстӕйы иумиаг криминогенон уавӕр, Уӕлвӕткон уавӕрты министрады бакӕнгӕ куыст ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ныхас цыд тыхон структурӕты сӕргълӕуджытимӕ ӕмбырды рӕстӕджы. Докладтӕм байхъусыны фӕстӕ президент Гаглойты Алан загъта фиппаинӕгтӕ ӕмӕ радта къорд хӕслӕвӕрды. Нӕ республикӕйы Генералон прокуратурӕ дарддӕр бӕрӕг кӕны хицӕн ведомствотӕ ӕмӕ куыстуӕтты хӕдзарадон-финансон архайд, уыдон нымӕцы бӕрӕг цӕуы паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» дӕр. Сейчас проводим доследственную проверку по двум эпизодам. Это необоснованная оплата субподрядным организациям денежных средств в сумме где-то около 15 миллионов рублей. И закуп фронтального погрузчика, там завышение стоимости где-то чуть-чуть больше 600 тысяч рублей. Закупили, при этом имея задолженность где-то около чуть больше 6 миллионов рублей, приняли решение закупить вот эту технику. И с момента покупки до настоящего времени она просто так стоит, не используется. То есть, ну, она, скорее всего, те виды работ, которые они проводили, она была непригодна для них. Вот мы сейчас цель покупки и где у кого покупали, вот это мы все будем исследовать. Я думаю, что в течение вот этой недели мы примем решение и будем возбуждать уже уголовное дело. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фӕдагурӕн органтӕ бабӕрӕг кӕндзысты Хуыбылты Валерийы номыл горӕты культурӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы хӕрзарӕзтадыл бакӕнгӕ куыстыты акттӕ дӕр. Передали его в Северную Осетию, договариваемся, чтобы полностью по этому объекту провести строительную экспертизу. Назначили отдельное исследование по бетону. Значит, как только мы получим, мы вам тоже также доложим и будем принимать дальнейшие шаги расследования. Уымӕй уӕлдай ма Генералон прокуратурӕмӕ не мбӕстаг балӕвӕрдта хъаст парламенты депутаттӕй сӕ иуы фӕлывд митӕ кӕныны факты фӕдыл. Поступило одно заявление в отношении депутата Габатова опять по мошенничеству, там 700 тысяч, якобы пытался продать квартиру в районе Царза. Деньги передали лично ему, и он, скажем так, до сих пор вот эти деньги не вернул. Это уже четвертое заявление. Мидхъуыддӕгты министр та фехъусын кодта республикӕйы криминогенон уавӕры фӕдыл фӕстаг рӕстӕджы регистрацигонд ӕрцыд фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд фехалыны цалдӕр сӕдӕ фетхалӕн цауы. Раргом ӕрцыд Знауыры районы цӕрӕджы хӕдзарӕй ӕхцатӕ адавыны цау дӕр. Уымӕй уӕлдай ма барадхъахъхъӕнӕг органтӕ кусынц Дзауы районы территорийыл нӕ республикӕйы ӕмбӕстаджы фехсыны уавӕртӕ рабӕрӕг кӕныныл. Развӕлгъау информацимӕ гӕсгӕ уый йӕхицӕн разиан кодта хӕцӕнгарзимӕ йӕ ӕнарӕхст архайды фӕстиуӕгӕн. Таможнӕйон комитеты къухдариуӕг та хыгъд радта фӕстаг рӕстӕджы райсгӕ ӕфтиӕгты тыххӕй. Таможенным комитетом было внесено в бюджет 1 027 000 рублей. Из них отделом специальных таможенных процедур оформлено 27 транспортных средств и внесено 492 тысячи рублей. Таможенным постом РУП внесено 278 тысяч рублей, акцизов на 256 тысяч рублей. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет цалдӕр боны размӕ срегистраци кодта нӕ республикӕйы уӕлдӕфон тыгъдад фехалыны цау. Пограничные наряды продолжают фиксировать деятельность представителей миссии Европейского Союза, которые совместно с сотрудниками МВД Грузии осуществляют наблюдение, фото и видеофиксацию пограничной территории линии границ с различных позиций, в том числе с применением БПЛА. Вчера в 22.15 в населенном пункте Виста фиксировали полет беспилотника самолетного типа со стороны Сачхере, Чорчана, Грузия, с нарушением воздушного пространства Республики Южная Осетия вглубь территории республики. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министраджы зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ацӕугӕ къуыри ӕххуысмӕ ацыдысты фӕндзай хаттӕй фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ та ведомствойы министр радон хатт ӕрсидт республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй хӕст кӕной зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ. Министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджыты докладтӕм байхъусыны фӕстӕ президент уыдонӕн радта къорд хӕслӕвӕрды. Козаты Дзыраса, Костайы Дакуыдзыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ сӕ куысты бынӕттӕй сӕрибар ӕрцыдысты нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Къӕбысты Сергей ӕмӕ сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Коцты Петр. Йӕ бынатмӕ нысан ӕрцыд Тедеты Рутены фырт Руслан. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цы сын бантыст саразын ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндтӕ. Горӕты ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытӕ президент Гаглойты Аланӕн ӕрдзырдтой сӕ архайды ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ ӕмӕ проблемӕтыл. Сӕрмагондӕй ныхас цыд Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕн уавӕры фӕдыл дӕр. Ӕмбырды уыд нӕ исӕн къорд. Президент Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕмбырды районты ӕмӕ горӕты администрациты сӕргълӕуджытӕ хыгъд радтой ацӕугӕ къуыри сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма дзырд цыд проблемон фарстытыл дӕр. Дзырдӕуыд, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уынгтыл уӕрмытӕ араст кӕныны куыст бакӕнын. Арӕх шофыртӕ ахӕм уӕрмты фӕрсты ахизын фӕлваргӕйӕ саразынц аварион уавӕр. Я тоже заметил, я тоже обозначил эти места. Автогород Президент бахӕс кодта, цӕмӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа Хуыбылты Валерийы номыл парчы рухсытӕ саразыны фарст. Адӕмджы изӕрыгон рӕстӕг ссарынчмӕджы сӕнӕниздзинадмӕ кӕсынч, кругтӕджы кӕнынч, здоровый образ жизни. Фӕлӕ джу тынг тагъд. Тынг тагъд, Васильевич. Бынтон тагъд джу. Ерын кӕд ӕстӕккӕ уышы фӕрӕзтӕн ӕмӕ сӕ давай ахъуыды кӕн, чызджы райвын проблема. Кӕд ӕрмӕст лампочкӕты мидӕг ивӕцын куыннӕ ивой. Кӕд проблема. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг хыгъд радта Джеры дзуармӕ фӕндагыл цы куыстытӕ цӕуы, уый фӕдыл дӕр. Фӕндагыл бирӕ машинӕтӕ кӕй цӕуы, уый ӕмӕ стыр къӕвдатӕ фӕстиуӕгӕн фӕндаг арӕх фехӕлы. Ӕмбырды ма ныхас цыд улӕфӕн бынӕтты сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕныны фарстыл дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕныны фӕдыл мадзӕлттӕ райсын, уымӕн ӕмӕ ӕрдзы хъӕбысы чи баулӕфы, уыдон сӕ фӕстӕ нӕ бафснайынц. Мӕнӕ кӕдӕм чи у тынг ӕвзӕр состояние. Муссура ежо. Шадолвӕрстӕ, уый у диссаг мӕ. Ма мӕнӕ субботник сорозӕм сыгъдӕг, просто тынг бирӕ. Субботник саразын у хорз. Фӕлӕ алы къуыри субботник сараздзыстӕм. Участковитӕн. Иу башӕвӕн у, мӕ фӕстӕмӕ дӕр чындӕр рашӕвӕн нӕй. Мӕ къойса ис милица. Отдел. Мӕджы дыууӕ куы рчахсуй, уӕд ӕртыккаг ахъуыды кӕн. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда та ӕрдзырдта хъӕууон хӕдзарады зӕххыты цъусдзинадыл. Цӕрджытӕй зӕххытӕ чи райста, уыдонӕй сӕ иутӕ бирӕ азты нӕ кусынц, афтӕмӕй та зӕхх арендӕйы райсыны тыххӕй администрацимӕ сӕ куырдиӕттимӕ цӕуынц районы цӕрджытӕй бирӕтӕ, кӕцытӕ дарынц фос ӕмӕ кӕнынц зӕххы куыст. Сагӕй фос чи дары, иу ӕрцъорог иннӕ 30 голов та и фос. Ма наложечкерден. Erцъодар холцъоны сельсоветмӕ. Ма лаппуйна ложечкерден. Ой домма заху. Ма на диссо. Хой фосторд то горӕт шарес. Ме наложи. Ерын мӕнӕ газы цистернотӕ кӕм сты, хай фӕстӕдӕр жиуылдӕр стыхгӕд. Алы бон дӕр ӕддӕрлӕг сӕумӕ цӕуыны. Маджы нӕуӕг забуртӕ, ма нӕуӕг забуртӕ. Ум же зӕхх нолима. Удон, хавдон ма иумиаг тыхӕй куы ӕркӕсӕм, ӕцӕг зинагӕй нӕ фӕтыхуытӕ. Президенттӕн ма хыгъд лӕвӕрд ӕрцыд Едысӕй Цхинвалмӕ донуадзӕны уавӕры фӕдыл дӕр. Ам доны хӕтӕл бахъыгдард стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн ӕмӕ дзы ӕвӕрд ӕрцыдысты бетонон блоктӕ, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуа ахӕм уӕлвӕткон уавӕрты. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-ы кусджытӕн куыстмызд бафидыныл дзургӕйӕ уагдоны директор банысан кодта, зӕгъгӕ, коллективӕн сӕ куыстмызд фыст цӕуы ӕмбӕлон ӕгъдауыл ӕмӕ рӕстӕгыл. Плитяна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Сӕ архайдӕн ис хорз фӕстиуджытӕ. Знауырӕгтӕ цалдӕрӕй сарӕзтой фермерон хӕдзарад. Дарынц ставдкъах фос ӕмӕ сӕ зӕрды ис сӕ хӕдзарад рауӕрӕх кӕнын. Фермертӕ сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕн. 2011 азы ӕртӕ куыстуарзаг лӕппуйы Хуцишвили Алан афтӕмӕй сфӕнд кодтой Знауыры районы Недлаты хъӕуы фермерон хӕдзарад бакӕнын ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕ ӕмбӕлдысты зындзинӕдтыл дӕр, фӕлӕ сӕ фыдӕбон ӕрдӕгыл нӕ ныууагътой ӕмӕ абон уыдонӕн сӕ фермерон хӕдзарад ис 100 сӕрмӕ ӕввахс стуры. Калмийский порода райстам фыццаг. Калмийский порода. Ма Ночы размӕ. Бирӕ джаморди фӕрынчын сты. Афтӕ цъусгай-цъусгай фыдӕбон кодтам, ӕз иу дӕр сӕ раивтам, стӕй нӕхимӕ нӕ местни пародӕ уыдон дӕр цъус размӕ нӕ уыди. Стӕй мӕ ластам, фалейӕ ластам. Аш местный порода кӕсуӕви. Мӕ ардги байттам кусы мархай. Мӕ дарддӕр дӕр фӕнды, цӕмӕй местный порода ныхӕсӕм. Мӕ сӕ размӕ кӕнӕм. Ставдкъах фос ӕлхӕд цыд фыдызгъӕл ӕмӕ урсаджы продукцийӕн иууыл хуыздӕр мыггаг хынцгӕйӕ. Фермӕмӕ балхӕнынц родтӕ, базилынц сӕм ӕмӕ афӕдзмӕ бӕрӕг фӕфылдӕр вӕййы сӕ уӕз. Уый фӕстӕ фермӕйы цы стур ӕргӕвдӕн ис, уым сӕ аргӕвдынц ӕмӕ афтӕмӕй цӕрджытӕ ифтонг цӕуынц экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг холлагӕй хаст стуры фыдӕй. Мясной порода хӕрын кӕнӕ бынат нӕ савазӕм ӕддӕмӕ. Уый тыххӕй ӕддӕмӕ сӕ куы уазӕм, низтӕ бирӕ и. Ӕддӕстӕрон тостар условий дӕр и, шикъормӕ, ше донӕй. Фермертӕ фӕнд кӕнынц урсаджы продукци хсыры сӕртӕ ӕмӕ мисын цӕгъдыны хъуыддаг сног кӕнын дӕр. Хсыры куыст кодта, мӕн уымӕ дӕр ӕз нӕ уыди. Мӕ витхи хосистӕм ястуймӕ дӕр уый размӕ хсыры куыст кодтам. Нӕхи сметана дӕр нын уыди, нӕхи кефир. Дарддӕр уыджыни кӕд нӕ мӕнӕ фӕкӕсы, куыд нын собесад кодта хицауад. Кӕд нӕ радтой уыцы фӕрӕзтӕм уыцы ххуыс, уӕд уый дӕр нӕ хъуыдимӕ саразӕм. Фермӕйы уавӕртӕ фадат дӕттынц ставдкъах фосы нымӕц фӕфылдӕр кӕнынӕн дӕр. Фермертӕ архайынц паддзахад амалиуӕггӕнджытӕн цы кредиттӕ рахицӕн кӕны, уыдонӕй дӕр спайда кӕныныл. Ацы хицауад собесад кодта кредит. Арон Эдвардович, ссарӕм бирӕ стыр бузныг зӕгъӕм. Хаттӕгӕй федтат мӕнӕ састнӕм фос. Мӕнӕ фӕдӕнуджы фӕфылдӕр сӕ кӕнӕм. Фосӕн холлаг нырма ӕлхӕнгӕ кӕнынц, фидӕнмӕ байтаудысты сӕхи быдыртӕ. Уыдон сын ацаз хуымгонд ӕрцыдысты. Фермертӕ архайынц сӕ хӕдзарад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты бынӕттон гъӕдджын урсаджы продукцийӕ ифтонг кӕныныл. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Балӕвар сын кодтой ӕцӕг спортивон бӕрӕгбон. Цъинагары уагъдцӕуӕг ерыстӕ шахмӕттӕй сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 32 спортсмены. Карз спортивон тохы фӕстӕ фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотӕтӕ ӕмӕ кубоктӕй. Шахматисттӕн раарфӕ кодта мӕ коллегӕ Хуриты Батрадз дӕр. Цъинагары хъӕуы спортивон бӕрӕгбон. Ам дыккаг аз уагъд ӕрцыд турнир шахматтӕй. Ерысты хайад райстой республикӕйы 32 иууыл хуыздӕр ӕвзонг шахматисты. Уыдон дихгонд уыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Фыццаг къорды ӕмбырдгонд ӕрцыдысты иууыл фӕлтӕрдджындӕр шахматисттӕ. Дыккаг къордмӕ та бахаудтой ӕвзонгдӕр хъазджытӕ. Ерыстӕ сорганизаци кодтой Хуссар Ирыстоны шахматты федераци, шахматон скъола «Белая ладья» ӕмӕ Хуриты Гивийы номыл Цъинагары астӕуккаг скъола. Районтӕн ахӕм турниртӕ сты ӕцӕг бӕрӕгбон. Ӕвзонг хъазджыты архайдмӕ бакӕсынмӕ ӕрбацыдысты бынӕттон спортуарзджытӕ дӕр. Уыдонӕн ацы ерыстӕ сты стыр лӕвар. Стӕй цхинвайлаг шахматисттӕн дӕр стыр ӕхсызгон у ерыстӕм горӕтӕй ӕддӕмӕ ацӕуын. Шахматы турнир уагъд цӕуы дыккаг хатт. Фарон не уагътам. Дыккаг сезон мӕнӕ ныфс ис, мӕ дарддӕр дӕр уыдзӕн, цӕмӕй алазон дӕр ссуа. Сывӕллӕттӕн цымыдисон у, уый тыххӕй мӕ горӕтӕн ӕмӕ чи сӕмбӕлы, мӕнӕ адонимӕ нӕуи дӕр ӕмбӕлын байдайы горӕты, фӕлӕ хъӕмӕ кӕй ӕрцыдысты, уый уыцы ӕндӕр ахасты, ӕвӕццӕгӕн. Ерысты республикӕйы столицӕйы спортивон кад хъахъхъӕдтой шахматон скъола «Белая ладья» хъомылгӕнинӕгтӕ. Ам цыбыр рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кодтой ахӕм шахматистты, кӕцытӕ бахаудтой нӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕйы скондмӕ. Во-первых, я хочу сказать спасибо организаторам турнира. Это Ласко Гивич, который нас второй раз принимает на этом турнире. И огромное спасибо Шахматной Федерации. Мы вот совместными усилиями этот турнир организовали. В этом году уже второй раз. Надеемся, что он станет регулярным. Дети себя показывают очень хорошо, они очень комфортно себя здесь чувствуют. Тут, конечно, райское место, и проводить турнир шахматный в таком месте – это очень большая удача и большое счастье. Вот. Детей в этом году больше, чем в прошлом году. Они чувствуют себя увереннее. И хочу отметить, что дети, которые принимали участие в прошлом году, цинагарские дети, они заметно подняли свой уровень в этом году. Хъазджыты хсӕн цыд карз спортивон тох. Фӕстаг туры онг дӕр бӕрӕг нӕ уыдысты уӕлахиздзаутӕ. Хъӕзтытӕ куы фесты, уӕд рабӕрӕг дыууӕ къорды дӕр. Лидертӕ кӕй ӕрӕмбырд кодтой ӕмхуызон очкотӕ. Уымӕ гӕсгӕ тӕрхонгӕнджыты коллегийы нӕ республикӕйы иууыл хуыздӕр шахматисттӕй сӕ иу Гӕбӕраты Ацӕмӕзы сӕргълӕудӕй уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕныны нысанӕн бахъуыд уӕлӕмхас бӕрӕггӕнӕнтӕ бухгольцы коэффициентмӕ гӕсгӕ банымайын. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыццаг къорды фӕуӕлахиз Джыккайты Артур, дыккаг бынат бацахста Михаил Логачев ӕмӕ ӕртыккаг бынатмӕ та рахызт Тыбылты Алана. Ацы къорды чызджыты хсӕн иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста Тыбылты Анна. Цъинагары минӕвӕрттӕй та иууыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта Болататы Зӕринӕ. Дыккаг къорды фыццаг бынат бацахста Бесаты Батрадз, дыккаг бынатыл ацыд Болататы Давид ӕмӕ бронзӕйон призер та ссис Бибылты Андрей. Ацы къорды чызджыты хсӕн иууыл хуыздӕр йӕхи равдыста Анна Кулиджанова. Цъинагары минӕвӕрттӕй та иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн равдыста Бестауты Аркади. В очень хорошей спортивной обстановке прошел наш турнир. Ты сам, Батрадз, видел, что в финале, в последнем туре, когда решалась судьба призовых мест, насколько ожесточенно, в хорошем смысле этого слова, шла рубка среди детей, с каким хорошим азартом они бились друг с другом. И то, что первые места у нас поделили одинаковое количество очков, набрали одинаковое количество очков, и только по дополнительному коэффициенту мы вывели победителей. Но это тоже свидетельствует о такой ожесточенной шахматной схватке, интеллектуальной схватке. Я сам с большим удовольствием наблюдал за нашими воспитанниками, за нашими детьми, вот как хорошему, с какой красотой, вот интеллектуальной красотой шли вот эти схватки шахматные. Хуссар Ирыстоны шахматты федераци ӕрвылаз дӕр фӕуадзы алыхуызон турниртӕ. Федерацийы куысты сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу районты шахматты размӕцыд. Уый нысанӕн Цъинагары турнир уагъд цӕудзӕн ӕрвылаз дӕр. Ерысты схондзысты Цъинагарское лето, зӕгъгӕ. Вот этот турнир, он примечателен тем, что он один из среди немногих турниров тоже проводится не в самом городе, а в районе республики, чтобы сельские дети тоже имели возможность приобщиться к шахматам, к шахматной культуре. И мы с Ласко Гивичем договорились, и с Анной Всеволодовной, что этот турнир станет традиционным. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ кубоктӕй. Уӕлахизмӕ тырнындзинады тыххӕй сӕрмагонд призтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Тыджыты Арсен ӕмӕ Уанеты Валерияйӕн. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ уыцы бон ӕнӕ хорзӕх ничи баззад, лӕвӕрттӕ райстой турниры хъазджытӕ се ппӕт дӕр. Хуриты Батрадз Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Ахуыргӕнӕн тренировкӕгӕнӕн ерысты хӕцӕнгарзӕй ӕхсынӕй хайад истой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕ. Уӕлахиздзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕн мидхъуыддӕгты министрады полигоны уагъд ӕрцыдысты Калашников автоматӕй ахуыргӕнӕн тренировкӕгӕнӕн ӕхстытӕ. Ерыс кодтой аст командӕйы. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды оперативон ӕмӕ моторизованон ротатӕ. Ахӕм ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр. Ацаз сӕ ӕрӕмных кодтой нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Ерыстӕ сӕмбӕлдӕн чи цыппор дисциплинӕ ерын ӕмӕ дӕсты фыццаг райдам байдайста ерын дӕсты огневой подготовка ӕхсӕнӕй хайад райстой аст командӕйӕ оперативный ӕмӕ моторизованный ротатӕй. Значит, райгонд сӕ баззадыстӕм. Ацы дӕр хуыздӕр уыдысты. Форунӕй цъус сын зындӕр уыди, фӕлӕ хуыздӕр фенын кодтой сӕхи. Марш-бросок вӕм байда, перекладина вӕ ома турникӕй мӕнӕн азы кӕрон вӕм байда рукопашные. Хӕлтӕнӕн вӕм байда спорт дисциплина. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ сӕ фӕлварӕнтӕ ӕххӕст кодтой ӕртӕ дистанцийӕ: 100, 200 ӕмӕ 300 метрӕй. Командӕтӕ милмӕ ӕхстой хицӕн позицитӕй: лӕугӕйӕ, хуысгӕйӕ ӕмӕ уӕрагыл лӕугӕйӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг сты, иууыл фылдӕр очкотӕ чи ӕрӕмбырд кодта, уымӕ гӕсгӕ. Афтӕ ма фӕбӕрӕг сты сӕрмагонд хыгъды тыхджындӕртӕ дӕр. Лично команда уыди. Фыццаг бынат чи бацахста дыккӕгӕм оперативный рота, дыккаг бынаты ласыди четвертый оперативный рота ӕмӕ фыццаг бынаты ласыди первый оперативный рота. Личныйтӕй фыццаг бынат райста четвертый, пятый оперативный рота участник, дыккаг бынаты ласыди дыккаг моторизованный ротайы участник, ӕртыккаг бынат бацахста фыццӕгӕм оперативный ротайы участник. Ахуыргӕнӕн тренировкӕгӕнӕн ӕхстытӕ уагъд фӕцӕуынц нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сӕрмагонд сконды службӕон ӕфсӕддон ӕмӕ моралон-психологон цӕттӕдзинад сорганизаци кӕныны фӕдыл нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Марш-бросок, ныхдурты сӕртыл ахизын, ӕхсын, берпийӕ фӕлварӕнтӕ ӕмӕ ӕрмхӕст. Ацы этапты сӕрты ахизджытӕ райстой фӕныкгъуыз береттӕ. Турниры хайад истой Хуссар Ирыстон ӕмӕ уӕрӕсейаг сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕ. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы фыццаг хатт уагъд ӕрцыдысты дыккаг къӕпхӕны фӕныкхуыз берет хӕссыны бары фӕдыл квалификацион ерыстӕ. Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон полигоны ерыс кодтой хуссарирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕ. Турниры хайадисджытӕ ерыс кодтой фондз этапы: марш-бросокӕй, ныхдурты сӕртыл ахизынӕй, ӕхсынӕй, бербийӕ фӕлварӕнтӕ ӕмӕ ӕрмхӕстӕй. Марш-бросокӕй ерысты йӕ хайадисджытӕ хӕсджын уыдысты доны сӕртыл ахизын, ныхмӕлӕуджыты ныхмӕ фӕлӕууын ӕмӕ къорды сконды уӕвгӕ бӕстыхаймӕ бабырсын. Финалмӕ бахӕццӕ сты фондзӕй, кӕцытӕ ссисты турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ райстой фӕныкхуыз береттӕ. Уӕлахиздзаутӕй цыппар сты нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады хӕстонтӕ. Ӕфсӕддон-спортивон мадзал сорганизаци кодтой тыхон структурӕйы службӕйон, прикладон цӕттӕдзинады федерацийы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕдасдзинады органтӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты уӕрӕсейаг хъайтартӕ ӕмӕ зындгонд ӕфсӕддон специалисттӕ. Дыккаг къӕпхӕны фӕныкхуыз берет хӕссыны барыл фӕдыл квалификацион ерыстӕ фидӕн азтӕ уагъд ӕрцӕудзысты Мӕскуыйы. Ӕмӕ дзы хайад райсдзысты хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ дӕр, кӕцытӕ райстой сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды фӕлварӕн. Гӕззаты Еленӕ Арсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 32, ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 30, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 32, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ эфиры.